Croeso nôl aton ni rŵan ta ma'r amser wedi dod ar gyfer ffeindio allan pwy fydd yn chwarae yn erbyn pwy yn rownd yr wyth ola yng Nghwpan Cymru JD. A fel 'ych chi'n gweld ma'r peli bach i gyd fan 'yn yn barod pob un ohonyn nhw yn y fowlen rhif ar bob un pêl fydd yn cynrychioli y gwahanol dime fyddwn ni'n darganfod wedyn pwy fydd yn herio pwy. Ia, Sioned a Heledd sydd yn mynd amdani. Sioned, ti'n mynd i dynnu'r bêl sy'n golygu y tîm fydd yn chwarae gartra. Heledd wedyn oddi cartra. Ydych chi'n barod i fynd amdani? Odyn. Wel, come on ta, Sioned, chdi fynd gynta. Rhif 8. Rhif 8, y Rhyl 1879, wedi curo Porthmadog o dair gôl i un dros y penwythnos. Yym, ma' nhw'n dipyn o dîm dros y blynyddoedd dwytha, mond wedi ail greu y tîm newydd yn 2020, felly pob lwc iddyn nhw. A mi fydden nhw'n chwarae yn erbyn pwy, Heledd Cynwal? Dwedwch chi nawr. Rhif 2. Rhif 2, y Barri efo taith hir o'r de i'r gogledd. Steve Jenkins ydy'r rheolwr ar hyn o bryd. Yr hen Barri wrth gwrs, 'di ennill y gystadleuaeth sawl gwaith. Fe raid iddyn nhw drechu y Rhyl. ar ei newydd wedd yn y rownd nesa. Reit, y gêm nesa ta Sioned. Pwy sydd yn mynd i fod yn chwarae gartre? Mae yna cwpl o enwa difyr iawn dal i fod. Rhif 1. Rhif 1! Dinas Bangor 1876 'di curo Trefelin o ddwy gôl i ddim dros y penwythnos. Sam Jones a Jack Smith efo'r goliau. Yr hen Bangor 'di ennill y gystadleuaeth wyth o weithiau. Nes i ddim ennill hi, nes i golli yn y ffeinal yn 2002. Nawn ni symud ymlaen. Heledd Cynwal. Yn chwim. Dinas Bangor 1876 yn erbyn pwy? Rhif 3. O, dim gêm ddarbi. Cei, Ceirau Trelai, tîm o'r de wrth gwrs. Dean Wheeler ydy'r rheolwr ar hyn o bryd. Yr ail flwyddyn yn olynol iddyn nhw gyrraedd yr wyth ola. Nath nhw guro Llandudno ddwy gôl i un dros y penwythnos. Sioned, nesa. Mae'n anodd, no? Yfe? Rhif 6. Rhif 6, y Fflint, rwan ta. Lee Fowler, y rheolwr, uh, wedi trechu Pen y Bont dros y penwythnos mewn gêm ddadleuol. Chris Venables yn cael cerdyn coch yn gynnar yn y gêm, ond y Fflint yn mynd â hi ar gic o'r smotyn. Mi fydden nhw'n chwarae yn erbyn pwy, Heledd Cymal? Wedodd chi, o'n i'n joio gryndo nes i gyment Na fo, na fo. Ma' gen ti job i neud. Rhif 7. Rhif 7, Bae Treadur. Wel, wel, wel. Dim ond, gwrandwch ar y ffaith fach yma, dim ond y pumed tîm o Ynys Môn erioed i gyrraedd yr wyth ola. Felly, mae'n dipyn o beth iddyn nhw gyrraedd y rownd yna, ond fydden nhw ddim yn hapus, maen nhw eisiau symud ymlaen eto. Y gêm ola, Sioned. O. Tîm cartre, ola un. Rhif pedwar. Rhif pedwar, Caernarfon. Da ni 'di sôn amdanyn nhw'n barod, cael y gorau Met Caerdydd yn y gêm fawr dros y penwthos. Dyn nhw erioed wedi bod yn y ffeinal. Ga i chydig bach o stick am ddeud hynna, ond dyna fo. Maen nhw'n chwarae gartra, sgennyn nhw'm lot i gwyno am tro 'ma, nag oes. A mi fydden nhw'n chwarae yn erbyn yr un belan fach ola. Rhif pump. Rhif pump, Bae Colwyn. Mae honna yn gracar, bois bach. Caernarfon yn bedwerydd, Bae Colwyn yn bumed yn y gynghrair, y ddau dîm ucha o safbwynt i safleoedd cynghrair sydd dal yn y gystadleuaeth. Maen nhw'n chwarae yn erbyn ei gilydd. Mae honna'n mynd i fod yn thrilar. Dwi 'di exeitio'n lân, bois bach. Mae hon 'di bod yn wers i fi, jyst sefyll a gwrando a cael cwrs carlam mewn pêl-droed. Diolch o galon i ti. A gweld dy lyged di hefyd pan o'dd o'dd yr yr hufen do' mas. Beth am y timodd sydd yn myn' i fod yn herio'i gilydd? Wel y ddau un ola 'yn ni newydd dynnu mas a o'n i newydd weud rheina yw siŵr o fod y ffefrynne i ennill yr holl beth Caernarfon yn erbyn Bae Colwyn yn y rownd nesa. Ma' hwnna myn' i fod yn dipyn o gêm yym bydde Barry by' nw'n ffansïo 'u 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 cyfleodd n'w yn bendant yym ie ond Caernarfon yn erbyn Bae Colwyn fi ffili aros ar gyfer hwnna. Fel sa'r Sais yn ddeud, it's tasty baby. Felly dyma nhw, rownd yr wyth ola i atgoffa pawb sy'n gwylio adra eto. Y Rhyl, 1879, adra yn erbyn y Barri. Wedyn Dinas Bangor, 1876, yn erbyn Caerau Trelái, un o'r timau yna sydd ddim yn y prif gynghrair. Mi fydden nhw yn y pedwar ola wrth gwrs. Wedyn y Fflint yn herio Bae Treadur, Bae Treadur, Campbell Harrison y rheolwr yn gobeithio am lwyddiant yn y Fflint. A wedyn Caernarfon yn gwynebu Bae Colwyn, Mae honna'n gracar, fydd pawb yn edrych ymlaen, a mi fydd y gemau yna i gyd yn cael eu chwarae penwythnos ola mis Ionawr. O, edrych ymlaen, bois! Diolch yn fawr iawn i tithe. Mae wedi bod yn hyfryd cydweithio. Diolch yn fawr. Da iawn chi'ch dwy, well done. Diolch. Odi, mae yn brysur iawn ar hyd a lled y wlad, a dyma ni y calendr i brofi ni 'fyd.